RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before,
Ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minmaintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan, masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriliyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nag-uumpukan ang ilang pilyong na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriliyo, walang labis, walang kulang. Maray na udto po. 8 minutos na makalihis ang oras na alas 12 ni na pagkaudto. Sa buhay ng kapuay, happy pangudtuhan. kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriliyo, walang labis, walang kulang. Yurulero, narenero, narenero, neredi. Yurulero, narenero, narenero, neredi. Imposible ang Duman po sa mga nagkakakanangon yan, happy pangudtuhan. sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuriliyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di ma Girarayan sa tuyang pag-iriba sa technical side. Jameson ako sa information niya man si Jimmy Guanzon. Hindi man po girarayan sa inyong kabarkada karon, Jonathan Oliva. Again, maray na udto po sa kabos ng mga nagpapangudtungan niya na aldawning Sabado, aldawning Pahingalo. And sa kabos po ng mga nagkukumplean yung ngunyan na aldaw,
June 29, 2024. Happy birthday po sa Saindo Kabos. And of course, sa kuyang kasin na si Nini Elma na nagsiselebrar kan sa iyang kumpleanyo niya na aldaw, June 29, 2024. Sa imo, Nini, may you have many more birthdays to come. And enjoy your day. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narenero, narenero. Ang PNP po, magsasagibunin forensic exam. Duman po sa Chinese hacker devices. Imposible. Igwa pong 10 aldaw ang Philippine National Police o ang PNP nga na magsagibo po ng forensic examination. Duman po sa gadgets as in iba pang devices na nakuha. Hali po duman sa sarong Chinese national. Dito sa pitong Ini po na-arestar duman sa siyudad din Makati kan nakaliis na bulan. Kasunod ini kan pagluluwas kan Quezon City Regional Trial Court 9 or 90 ninwaran to examine computer data WECD sa kagamitan po na nakuha hali ki Yu Hang Liu. at sa kanto ng kalye gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narenero, narenero. Ang sabi po duman ki ini po ang pahayag ni Criminal Investigation and Detection Group CIDG Chief Major General Leo Francisco sa saropong press briefing na pinaggibo sa Camp Crame, Quezon City. Ang sinabi po niya, ibinalik nga na niya na ngayon niya mo ang mga kagamitan na iniduman sa ACG Anti-Crime or Anti-Cybercrime Group, particularmente na po duman sa Digital Forensic Unit kan opisinang sinambit para po rekisaron ini, i-examine na ini. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yurideyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng duyan at sa kanto ng kalye gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay. Dugang pa po sa iyang sinambit, oni po, so the process is after the examination, the ACG will provide us the result. But if 10 days will not suffice, we will apply for additional time for this examination. Nakatulad kong musyo. Anbot pong sabihin, kaya ngayon ang proseso, pagkatapos kan pag-re-requisar nga kani, pag-examine an ACG o an Anti-Cybercrime Group, an magtatao sa muya ngayon ng resulta. Alagad kung bako ngayon magkakanigo ang 10 aldaw, ma-apply kami para sa dugang ng oras para man sa pag-examine na ginigibo ninda. Kabali na po sa mga kagamitan ang tulong mobile phone, sarong radio receiver, transmitter, sarong Huawei router, sarong Apple tablet,
Honor laptop, aerial drone, inverter unit, computer central processing unit, as in iba pang computer accessories. Talagang well-equipped ini yung hacker na ini. Oo, sa totoo lang, ang kagamitan na iyan, delikadong maray. Base po sa pahayag ni Francisco, sa presenteng nakadetain na suspetsado sa CIDG National Capital Region, mientras na pinag-aalatan at court order sa pagbabalyo po sa iya duman sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Nadakop po ining silyo kan Mayo 29 sa Barangay San Isidro sa pagresponde sa sarong gun toting complaint. Panunutok. Base po duman sa complainant, pinagpirit siya nilyo na mag-deliver nin unidentified communication hacking devices sa pig-iistaran kan suspetsado. Ilalago subot ang kagamitan na ini sa vital installations nganing i-hack o magkaigwanin access sa International Mobile Equipment Identity o an IMEI kan mga mobile phones. Oh. Grabe ano? At sa buhay ng kapuay ko si Seto, kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Mayo pong ibang laag. Oras ba sa gulo? Ito ay puro na lang Chinese ining nangyayari na puro bareta digdi. walang labis, walang kulang. Ang saro na naman na Chinese fishing vessel ang naharang duman sa Tawi-Tawi. Naharang po ang sarong fishing vessel haros 20 nautical miles northwest kan Banwaan kan Sanga-Sanga duman po sa probinsya kan Tawi-Tawi. Kan nakalis po na Miyerkules, June 26. Udto po ining na harang base po duman sa naval authorities. Base po ini sa pahayag ni Lieutenant Chester Cabaltera, iyo po ang tagapagtaram kan Naval Forces Western Mindanao. Resulta po ini kan pagpapapusog ninda kan maritime patrols as in defense operations sa borders kan nasyon. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye gatang. Ang sabi po ni Cabaltera, they were not caught fishing, they were just passing by the area. Initially, they were not responsive to radio communication, but an hour later, they responded and allowed our personnel to inspect the boat. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay? Ang sabi po kan Chinese vessel, dahil man nga kami nandadakop, dahil nga kami naninira, nag-agi lang nga kami duman sa lugar. Alagad pag radio challenge, daingon na sinda nagsimbag. Alagad po sa pagkahaloy-haloy, makaliisan sa rupong oras, nagsimbag sinda. Asin pinagtugutan man ang mga tauhan kan sa tuyang mga otoridad na i-inspect an sa indapong bangka. Maray ta nakikooperar. Maglihi kung ikaw ay mayroon sa pitungkat. An fishing vessel, igwa po nin marking na FV Cheong Kam Wing. Igwa nga yung apat para sirang Chinese na lunad digdi, asin sinasabing hali sinda sa Indonesia, asin pasiring na sa Hong Kong. Na-discovery po ang mga sira kapares kan sardinella o antamban sa laog kan ice cases asin man frozen storage kan Chinese fishing vessel FV Chong Kam Wing. Asin duman po nagsagibo ang NFWM nin inspection or inspection procedures sa vessel asin mayong pong napag-araman na pagbayular o kaya man irregularidad. So pinagtugutan po ang fishing vessel na ipagpadagos ang paglalayag kay ni alagad binantayan nga ning masiguro an or nasalbado asin secured duman sa lugar base po kay Cabaltera.
Ibang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan. Sabi po ni Cabaltera, upon inspection of the boat, nothing unusual or illegal was found inside. There were fish inside ice cases. Oh, sabi po ni Cabaltera. Tambay na walang mahanap. Sa pag-inspeksyon mi nga duman sa bangka, mayong nahiling nakakaiba o kaya illegal sa laog. There were fish inside ice cases. O igwa po ngayang mga sira. Nasa loob po kan mga ice cases. Si mga nasa loob po kan sarupong storage, frozen storage po ini. Kung saan po ilinalaag ang mga nadakop na sira para di man magkararaot. Malamang oras ba? Mayo pong illegal, mayo pong unusual and anything na medyo violasyon sa satuya. 21 minutos po, makalis ang oras na alas 12 din pagkaunto. Yan muna po ang samuyang mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Vice Mayor Marisa Velitario Howe and family, Nabuaca Marinisur. Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabuaca Marinisur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabuaca Marinisur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabuaca Marinisur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Batoca Marinisur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabuaca Marinisur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabuaca Marinisur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabuaca Marinisur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabuaca Marinisur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabuaca Marinisur. Retired Fire Senior Inspector, Raul Duran Angeles and family, Nabuaca Marinisur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Labwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng duyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nag-uumpukan ang ilan bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. Ngunit pa 30 minutos po makalihisan na oras na alas 12 din pagkaunto. kapuay ko si Seto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Yorororeo, nareneo. Turon tapuan sa tuyang bareta sa kamugtakan kan panahon gikan duman po sa pag-asa para po sa gabos ng mga dai pa nakaaram kan kamugtakan kan sa tuya pong panahon uya po gikan sa pag-asa. DCKI Weather Update. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita dito sa ating latest satellite images, itong mga kaulapan sa silangang bahagi ng ating bansa ay ang patuloy na pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko. Sa kasalukuyan ay nagdudulot ito ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng pag-ulan dito sa eastern at southern sections ng Mindanao. At sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, including Metro Manila, ay mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan ngayong araw, mainit at malinsangan ngayong umaga hanggang sa tanghali, at mataas pa rin yung tsansa ng mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan na dulot ng thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, especially dito sa eastern section ng Luzon at ng Visayas. At inasan pa rin natin ang patuloy na pag-iral ng easterly sa mga susunod na araw, especially nga dito sa eastern section ng Pilipinas. At starting tomorrow, araw ng Linggo, ay inaasahan natin ang generally improving weather conditions sa malaking bahagi ng Mindanao. Ibig sabihin po nito, unti-unti na mababawasan itong mga tuloy-tuloy at malalakas na pag-ulan na dala ng easterlies sa nabanggit na lugar. Gayunpaman, asahan pa rin natin ang mataas na tsansa ng thunderstorm activity. Ito yung mga panandaliang pag-ulan sa bandang hapon hanggang sa gabi sa eastern section ng ating bansa. At sa kasalukuyan, wala pa naman tayong binabantayan na low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na maaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, buong Luzon makakaranas ng mainit at malinsangang panahon ngayong araw, including Metro Manila. At asan pa rin natin ang mataas sa tsansa ng late afternoon to evening ng mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially nga dito sa eastern section ng Luzon, more in particular sa mga areas ng Aurora, Quezon, pati na rin dito sa Bicol region. Maximum temperature forecast para sa Lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 26 degrees naman dito sa Baguio City at 35 degrees Celsius sa bahagi ng Tuguegarao. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 34 degrees Celsius. 32 degrees naman dito sa areas ng Tagaytay at sa Legazpi City. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil sa patuloy na epekto ng easterlies, asahan pa rin natin itong maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkidlat sa eastern at southern sections ng Mindanao, particular na sa mga areas ng Caraga, Davao Region, pati na rin dito sa Socsargen. Kaya sa mga nabanggit na lugar, patuloy tayong maging handa at alerto sa mga banta ng biglang pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na mararanasan.
For the rest of Mindanao, buong Visayas at Palawan ay mas maliwalas sa panahon na ating inaasahan generally fair weather conditions. Maghanda pa rin tayo sa mga banta ng panandaliang pag-ulan na dala ng thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, especially nga dito sa eastern section ng Visayas. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 32 degrees naman dito sa bahagi ng Puerto Princesa, 33 degrees Celsius sa bahagi ng Iloilo, 32 degrees Celsius sa Cebu, at 31 degrees Celsius sa bahagi ng Tacloban City. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. At 32 degrees rin dito sa Davao, at 34 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. At sa kalagayan naman ng ating karagatan, sa kasalukuyan, wala pa ring nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan, at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon na ating inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, maghanda pa rin tayo sa mga banta ng malalakas na hangin at mga matataas na pag-alon. Kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin. Ang haring araw dito sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:30 ng umaga at tulubog naman mamaya sa ganap na 6:29 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga rainfall or thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Center sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil nag-uulat. DZKI Weather Update. Yan po ang sa tuyong bareta sa kamugtakan kan panahon. Gikanluhan po sa Pag-asa. Duman po sa mga biyahero, pinaglilikay po sa tahaw kan mga paglakop kan bacterial infection sa Japan. Sa tabi ng buyan, mga kasaysayan. Pinapatanidan po, pinapakirumdum kan Manila International Airport Authority MIAA ang publiko. Kan biyernes po na magsunod sa reglamentos sa airport safety protocol sa tao po kan na ipabareta na paglakop kan streptococcal toxic shock syndrome STSS sarong bacterial infection po sa Japan. Sa tabi ng buyan, inabisuhan man po ni MIAA spokesman Chris Bendijo ang mga biyahero na magsulot ng face mask. Takupan ang senda pong nguso pag nag-aabo. may isang Asin po gasan ang mga kamot bago magkakan. at sa kanto ng kalye. Yan po ang sinabi ni Bendio na dapat na ordai pa na resibikan MIAA ang report kan STSS infection sa nasyon. Alagad nakapost na po ang health advisory sa terminals kan Ninoy Aquino International Airport na iya. Yan po ang sinambit pa. Base man po kay Bendijo, kabali po sa mga sintomas kan bacterial infection ang pamamaga kan halunan asin paggaratol kan lawas. Kumpikon ng iyong ugali at Asin ang saro padigdi na medyo makatakot oras ba sa gulo. pag ika na-infect niyo na bakteryang ini. Na pag-uusapan lang Ang mortality rate ka ini is 30%. Sa laog po nin 24 oras pag dai na bulong ini or dai na alistuhan. Sigurado ang sa tuyang padadagusan. Gadan. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong katang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Saro pong sinasabing Chinese manager ang nadakop. Duman po ini sa Porac, saro pong Pogo Hub. Sa pitong gatang sa tabi ng buyan.
Nadakop na naman po ang sarong Chinese national na subot manager kan pinagsakyada na Pogo Hub. Duman po sa Porac, Pampanga sa pagsisirbi ng search warrant sa sarong Clark Leisure Park kan Webes, Hunyo 27. Tindahan sa bukanan. Sigun po sa mga autoridad kan Biyernes, kasuudma, sa 28. Sa saropong Urulay, sinabi ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group CIDG Chief Police Major General Leo Francisco na nakonfiskar ang 14 safety vaults sa 5 villas sa lugar. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay kusiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Yururuleo. Igwangaya kaming sarong Chinese national na pinag-iimbestigaran ngunyan asin siya ipinag-turn over duman sa PAOCC sa PAOK sa Philippine Anti-Organized Crime Commission para hapoton. So padagos ang investigasyon ninda sa ngunyan. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong secret sa pitunggal. Sigun po kay Francisco, saro sa mga na-arrestar na Chinese national sa big bosses. Big boss ini palaan. Duman sa Pogo Hub sa Porac. Sabi po niya, pinaghahanap na kan gabos na kapulisan ang iba pang personalidad na sabat po duman sa illegal na Pogo. Duman sa Porac, asin man po sa Bamban, Tarlac. Mga atubang naman po nin reklamong human trafficking, physical injury, asin man Access Devices Regulation Act violations kontra po sa nadakop na suspect base po kay Francisco. Kasunod po duman sa paghanap po sa mga pogo na sangkot po sa mga illegal na mga aktibidad, ipinagpahayag man yan po kan sa tuya pong polis na nagbalyo po ang sinambit naman na suspitsado sa small-scale operations. Kuya na ini, nasa laog na po inikan na sindikato, si mga local syndicates niya to digdi sa Pilipinas. Ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay. Pinagsakyada kan mga otoridad ang Pogo Hub duman sa Porac, kaya ni sanang bulan kung saan po naisalbar ang 158 foreigners. And of course, napag-araman pa man po ang mga ebidensya nin torture asin man kidnapping o yagaon mo yan. Digdi sa laog kan Pilipinas, igwa kayan samantalang mayo man kita kani. Si mga naianot na panahon, sa panahon po kan Japan, panahon po kan Spaniards. Nagkaigwa po kan siring kayo pero pira ng kuyan, pirang dekada. Nagkasiring ka ni pero ngunya na nadudukayan na ini napag-aaraman na ang siring ka ining mga aktibidad na talaga pong presente digdi sa satuya pong nasyon. Iyo po ini nagpaparaot po kan imahen kan satuya pong nasyon. Biroon mo ni 158 na mga foreigners, mga dayuhan po. Na-discovery ang mga ebidensya ng torture, asin kidnapping. Kan Marso naman po, mas sa 800 na Pilipino, asin mga foreigners, ang naisalbar sa saropong Pogo Hub, duman sa Bamban, Tarlac. Matapos ining sakya daw, ninuli po sa subot illegal na aktibidad. Kabali po ang crypto asin love scams. Oro scamming po ini. Online scams. Sinda po nag-ooperate. Ang binibiktima po ang ibang nasyon, kaibanan na po ang mga Pilipinong nagtitununtuman. Meron tao na basta na lang ma-engage dyan sa mga crypto na iyan, digdi po sa tuya mobile phones, ma-send po sindanin mga messages, tapos mapahirak-hirak sinda, talaga pong maingkaminar ka. Ito ay hindi makuyan ka man, si mga nagtitinuntuman ng mga Pilipino, makagmaning kwarta, pag haloy-haloy,
nakula na ngayaan sa kuyang investment sa sa crypto. After several days or several weeks or several months, tapos ang sa indong pagalan. Imposible ang magli. Kaya po, sigabos na may mga mobile phones, siguro, kadakol da, ultimo nga ni mga aki, igwa na po ni mga mobile phones. Pag igwa po kamong link na naging kaminar, nag-abot po sa Indo, nag-message sa Indo, kung sa man, sa Indo pong cellphone number, o kaya man po sa messenger or anything, parehas kan Telegram, ito pong si WhatsApp, kung ano pa po, namang messaging app, dahil po nindo ini pagpatulan. Aloy na po na pinagpapaabot po sa tuyakan sa tuyang mga otoridad, nada po kita mag-engage nor mag-click kita kan sinambit ng link. Lalo na po si may mga GCash. Kuya daw po kamo kayan. May mga GCash na fake. Resibihon mo ngayang 500 pesos, ilagin mo ngayaan sa imong logins digdi sa GCash na ini, tapos pagsiring yan, tapos ang mo, malagin ka pa lang, tapos na ang kwarta mo dyan. Sindapuan may kaginibuhan ka ni mayo man pong iba. Kapag abot po kang pogo, mas lalong nagdakulan mga text messages na igwaponin mga link para po makapandaya. Ano na daw po ang nangyayari kaitong mas lalo pong nagdadakol ang mga messages digdi po sa mga numbers na ipinag-register. Kasi po duman sa Registration Act sa gabos na mga SIM cards. Ano na daw po ang lakdang kan gabos na mga telcos, manunungod po sa bagay na ini. Nagpaparadakol po bagaan mga text messages, mga unauthorized text messages, hali po sa manlain-lain na numbers. Aram po nindo ini, computer generated po ini. Pag nag-text po sa indo, ansaro na magpasiring ka nga digdi, magkuyan ka, mag-register ka nga digdi. Pag pinag-block mo ang number na iyan, automatic dahil na yan magagamit na number yan, pero random po ini na nagpo-produce ding sa wrong number, and then giraray sa imo man giraray mapatak ini. Ito ay hindi. Ano daw po ang pwedeng gibuhon kan telcos ka ini, ang Smart, ang Globe, ang Dito, ang Gomo. Ano po ang gigibuhon nindo? May isang munting tindahan sa bukana ng yan at sa kanto ng kalye gatang. Bako sana po na crypto as in man lab scams, nagsasagibo man subot ini nin mga human trafficking as in illegal detention sa inda po na compound. Chismis na pag-uusapan lang, yurideyo, walang labis, walang kulang. Ito man po na sarong Chinese na pinag-sususpitsaran na nasa likodan po Kambamban Pogo, nakadulag. Dahil po nadakop kan mga otoridad ansaro sa mga individual na nasa likodan po kan pinag-raid na Philippine Offshore Gaming Operator Hub or Pogo Hub duman sa Bamban Tarlac, kan magpasiring sa nagkakapirang villa sa Fontana Leisure Park sa Mabalacat, Pampanga. Base po sa report, ang bagay na ini, sinakadakan mga otoridad ang 5 villas sa laog po kan resort kaning madakop ang puganting Chinese na si Wang Ziyang kan Zunyuan Technology Incorporated. Si Wang po, iyo ang pinagtutubudan na saro sa mga likod kan Pogo duman sa Bamban Tarlac na kung saan pinagtutubudan na nagsasagibo kan sa tuya pong pinag-uulayan na scams. Itong crypto and love scams. Posible man subot na nagsasagibo ng human trafficking as in prostitusyon duman po sa pasilidad sa Bamban. Base po sa mga otoridad, posibleng nagdulag po ang Chinese target na si Wang Ziyang. Nagtuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang mahal. Matapos po ining makareceive ng tip duman po sa raid. Ito ay hindi. Isipon na lang niya to iniyo
Paano nakakadulag ang mga ini? Kung mayo pong nag-i-inform sa inda na kapwa niya to Pilipino or Pusyoso at sa buhay ng kapwa. may mga kagamitan po sinda na pwedeng makadetect, makaharang, maka-interrupt Oras ba sa gulo? or intercept, Ito ay hindi duman po sa mga komunikasyon kan sa tuya pong kapulisan. yung walang labis, walang kulang. Yorororeo, nareneo, Naisipon po nindo, ma-raid itong mga otoridad niya to. Pag abot ninda po duman sa kwarto, nakabukas pa ang aircon. Ang iba po bukas pa si electric fans. Ang iba, mainit pa ang mga tsaa. Oh, pambihira, no? Siguro nga baka natunugan man nga ang paglaog niya to. Ang sabi po yan ni PAOK Undersecretary Gilbert Cruz. Sir, bako po yan. Mainit pa ang tsaa. Ang buot sabihong kayan, ang sa indo pong operasyon, igwanin sawa dyan. tama ay huwag magalit. Yan may Takon mayo po yan ning koneksyon, antimano po, definitely. Iyo po. Sigurado, madadakop po nindo. gatang sa tabi ng Pagsiring kayo, no? Nakabukas pa ang aircon, tandaan ta po yan ba? Kuman siguro kamong ito ay maurag kamo mag-isip. Dapat yan ang i-analyze po nindo. Bukas pa ang aircon, bukas pa ang electric fan, mainit pa ang tsaa. Paglaog ninda, duman sa sarong kwarto. Oh, ayan. Nahiling man po ninda, duman sa saro sa bilas, ang mga dokumentong may pangaran ninda Zhang Ruijin, asin man Lin Baoying. Puros po ini incorporators kan pinagsakyada na Pogo Hub sa Bamban, asin presenting nakadetain po sa Singapore din huli sa money laundering. And based from the report, na-discover po kan mga otoridad sa resort ang sarupong torture devices at hindi ka pasensyoso, malamang oras or mga torture devices po. ito ay hindi Alagad, at sarup padigdi, 19 foreigners, mga dayuhan po, ang isalbar hali po sa resort, asin nagsairarom sinda sa welfare check, asin man profiling sa Bureau of Immigration. 18 po duman sa mga dayuhan ang pinalibre na, mientras na yaon pa man ang saro sa kustodiya kan mga lokal na otoridad, ninhuli sa pinagtutubodan saro ini sa mga boss kan Pogo Hub duman sa Bamban. ikaw ay mayroon sugat sa pitong katang lahat narinig. Kung ibig mong mabuhay ng May posibilidad na siya po associated duman sa Bamban Pogo sa Sunyuan, sa Zunyuan. And posible man po siya sa mga saro siya sa mga nakadulag na middle level bosses o kaya managers. Pag na-validate nga niya mo, kakasuhan mi nga siya nin immigration violation, ninulitadain niya na ipahiling an sa iyang mga dokumento. Yan po ang sabi ni PAOK spokesperson Winston Casio. Nahiling man duman ang ini pong duwa pong Pilipino sa loob kan villa. Kabali po ang driver na dating miyembro kan Police Security Protection Group. Yan ang sinasabi niya to. sa tabi ng Base po duman sa PAOK, igwa po nin makaduda na mga litrato sa cellphone ang dating pulis na posibleng magkukonektar sa iya sa Pogo Boss asin man ki suspended Mayor Alice Go. Alagad po, pinahimutikan naman kaning ang mga aligasyon. Kung sabi ka ini yung Pilipinong iniyo man, maayo po ngaya kong idea sa mga siring ka ni. Ninhuli nga taan boss ngayon niya mo, digdi. Pag nagpapasiring po man, once a year or twice a year. Oh, yan po ang sinabi ka ining saruman na Pilipino. nakatulad pusyoso at sabu. Sinabi man kan Clark Development Corporation na pinagre-rentahan sa nakan Fontana Leisure Parks ang daga na kinakatugdukan ka ini. Alagad sinambit kan CDC
na may nairehistro ng pagbayular ang resort, asin posibleng maging basihan po ini nin posibleng pagpapasarado kan sinambit naman na resort. Grabe Imposible makabuntong hininga. kung ikaw ay mayroong sulat sa pitunggatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Nileo, walang labis, walang kulang. Okay, may nag-text. Ayan, dagdag po nato may mga titext po sa Satuya. Diyan po sa mga nag-aantabay dyan sa Inapatan na Buwa, Camarines Sur. Happy panguntuhan po. Anyway, maalauna na pala. 5 minutos po bago magabutan oras na alauna ni na pagkahapon. Diyan man po sa San Isidro, Inapatan, Buwa, Camarines Sur. Sa aga po, mapasiring po kita dyan. Alas 8, mapuon ang meeting. Excited na po ako na makaatubang ko kamo. Na hopefully, maintindihan niya to ang sa kuyang i-explikar, manunod po sa batas kang PWDs. Asin man po ang mga reglamento na igwa kitangon niya na panahon. Explain ko sa Indo about National Council on Disability Affairs. Sigabos po na aramta sa kuya pong ididiseminar ini para po sa Indo Gabos. Sa maski po Domingo, pag inabutan po kita kan sa tuyang trabaho, maski Domingo, sige, larga po kita. Makatabang lang po kita sa mga kapares po niya to, may mga kakundian. Si Kapitan Baldonado dyan sa sa Barangay San Isidro, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Maray na udto tabi, Kap. And sa pamamayuman kan bago niya to na BAPDA President dyan si Angustia Siliesa. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Maray to porsigido ini na magkaigwanin linaw. Ani po na magin magayon man an sa indong okasyon, mga aktibidad dyan sa gabos ng mga BAPDA members sa indo pong barangay. Nahaloy-haloy na po mayo akong nadadangog na nagkondisir ka mo nin anuman na aktibidades dyan. So hopefully makatabang po ako sa indo sa pag-formulate kan bagay na yan. And pag Lunes, duman po kita sa Barangay San Vicente, Gorong-Gorong, alas 9 din pagkaaga. Ma-attender po kita sa regular session kan sangguni ang barangay. Espes ma-explicar kita kan sa tuya pong mga reglamentos kan PWDs. Sa pagiman po kan sa indong kapitan na si Punong Barangay Joel Beredico. Aratubang po kita, kaibanan po ang council. Maski po para paano, matawan po niya to nin linaw kung paano nagkukondusir ning aktibidad sa laog po kan barangay ang sa ropong BAPDA organization. Walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit. Pagkatapos po sa Gorong-Gorong, madiretso naman kita duman sa San Vicente, Ugbon. Sa Lunes po ini. May gunitang di mawawaglit, tagarito aking iniibig. And sa gabos po na mga nag-avail, kan ipinag-post ko duman si gabos na buot na makakuha ka nin hearing aid. And prosthetics, maging legs, maging arms. Igwa na po kita nin deadline kay ni, hopefully makasubmit na po kamo kan requirements. Ngunyan po na 17 and 18. Tangani po ako makarequest na ning lulunadan. Ngani po kamo masukulan asin matawan na kamo kan mga devices na kaipuhan po nindo.
Paano na po nindo an sa indo pong social ang ilang case study duman po sa MSWDO. Na ini po sa importanteng requirements na hinahagad para po maka-avail kita kan hearing aid, prosthetic legs and arms. Ayan. Ngunit bakit meron tao na katulad ko? Basta po siring kanin, may mga announcement po ako, dahil po kamo magduwa-duwa, tayo ni po sigurado pong maitatao sa indo. Di ka pasensyoso, malamang oras. Bueno po, at saan mapapadagos po kita kan sa tuyang programa hasta 1:30 po kita na yung pagkahapon. Para mientras po, mapamidbid muna kita. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya to niyan, 2:02 pagkahapon. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Good pa dumit man siya Hello Right Bar Blue Isang labanan yan Right Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya Hello Right Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride All you need is pride Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Sa panahon ngayon Kau ba'y sigurado Kau ba'y protektado Ang pamilya ay i-shield mo Laban sa bakterya I-shield mo Laban ng pati virus I-shield mo Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado I-shield mo Pamilya protektado I-shield mo Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga Max protektado pa Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka In 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Balik po kita sa tutuyong programa Buhay sa Barangay. Dito sa pitong Ang PNR po naghihiro na manunungod po sa mga aksidente dyan sa pagbabalyo sa riles. ito ay chismis
Ang top management po kan Philippine National Railways o ang PNR sa papayo po ni Attorney Celeste Lauta, ang General Manager kan State-Owned Railway Company, nagbisita po digdi sa probinsya kan Camarines Sur siguro na asin man duman sa Albay para po sa serye ng mga dialogo duman po sa mga opisyales kan barangay. Tama po ang lakdang na ini na pinaggibo. Chismis na pag-uusapan lang. Nakadakol-dakol po baga nagaro lawi pa or lawi man giraray digdi po sa pagkakaigwa or pagbabalik giraray kan sa tuya pong pero karil. O beto po kan urulay, nasimbagan ang mga aksidenteng nangyayari dyan po sa pigbabalyuhan nariles sa inda pong mga lugar na nasasakupan. Magpuon po kan ipagpadagos kan PNR ang operasyon digdi po sa Bicol Region. Partikularmente po sa duwang probinsyang ini kan nakalihis na taon. Presente po na nagdadalagan ang PNR hali po sa Banwaan kan Sipokot sa Camarines Sur hasta Ciudad Dinaga, asin halin sa Ciudad Dinaga hasta Legazpi City sa Albay. May mga report po nin mga aksidente. Kadakol po niya to ng mga nanunutaran, ipinagbabareta po kan RPN DCKI ang mga siring kainin ng mga pangyayari. Kausa po ini kan mga lulandadan na nagsasakop po sa sarong parte kan Baratloyan kan Riles na pinagigibong hurina para sa mga driver na haliun na ansendang lulunadan bago tamaan kan tren. Kadakol po may nagkaigwaman po nin mga insidente nin mga individual na aksidente po na sideswipe kan mga nag-aaging train nin huli tada ininda pinagmamangno o daida nadadangog ang papaaboto na train. Pambira ano. Aram po nindoan na busina kang train, makusugon po yan. Saka maski naka-aircon ka, maski sarado po an sa imong pintuan, depende na lang kung igwa ka ning headphone na nakasaksak while driving, talagang dai mo yan madadangog. Kaya imposibleng marhay. May isang munting sa saro po na insidente, haros matawa ako pero namumundo po akong maray. Itong si tricycle driver, napanduan na palaan ka ito na nangyaring aksidente, pagbatloy niya sa Riles. Dahil pagraray naglikay. Nagpundo si Trimobile duman sa may Riles na mismo. Ano kaya iyan kung nadangog na nindo na nagbubusina po? Bako man po kitang perpekto. Kaso nga lang po ini pagirumdum sa na po sa satuya, gabos. Bako lang sa indo, kundi po para sa sakuya man. Ito po bagang mga aki pa kita, grade 1 or grade 2. Aramta na po, stop, look, and listen. Bago po kita magbatloy dyan sa tinampo, mabatloy po kita sa Riles, lalo na. Sa kakusog-kusog na po kan tanog ka iniyo kan tren, imposibleng dahil talaga madangog. Depende na lang po kung may diferensya sa pagdangog, asin po may nakasaksak na headphone sa indo pong talinga while crossing dyan sa Riles. O, yan po. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Walang labis, walang kulang. Ito nga. Sinabi po ni Lauta na ang pagresolver sa mga aksidenteng ini saro po sa indama na prioridad. Para sa iya pong opisina, asin tutukaron ini sa mga urulay, sa mga opisyales kan barangay, napigaagihan po kan rin, asin mga otoridad kan syudad o kaya munisipyo, sinambit po niya na mapipiritan sindang isarado ang mga pagbabatloyan nin kan Riles kung an mga nanunungdan na LGU da magbubugtak nin mga tauhan na magbabantay sa mga baratloyan na yan, nganing masiguro na salbado ang publiko. Dapat man sana po ta responsibilidad na ini kan barangay. Ta ini po igwa pong sa diring agihan ang Riles. Dahil ta po pwede ning kuya nun
Da ita po pwedeng basulon ini. Ngunit bakit meron tao na katulad mo? Sigabos po ng mga barangay na inaagihan ka ini nintren, dapat igmana po dyan. Aram naman po nindo ang schedule. So aram ta na po magbubugtak ka mo dyan in schedule, tapos ini si Juan iyo ang nakadestino niya na barangay tanod. Pagkatapos ni Juan si Pedro na naman, para po maasiguran niya to na maging salbado po ang sa tuyang mga kahimanwa. Ang sa tuyang mga kabarangay lalo na. Duman po kan Biyernes nagsagibo po nin dialogo ang team ni Lauta. Duman po sa mga nanunungdan na LGU. And plano po kan PNR na magpaotob din bagong layas nganing dugangan ang numero kan mga coaches na nagbabiyay sa rutang Sipokot Naga bago matapos po ang 2024. O, yan po ang sa inla pong plano. And sabi man po ni Lauta na ang trend po presenting nagigibo nin anom na round trip sa pagultanan kan Sipokot asin Syudad ni Naga orual daw. O, magayon po ini ang serbisyong ini mapapakarhay sa paagi po kan pagdugang nin dakulpang mga coach nganing masimbagan ang nagdadakulang numero kan mga pasahero. Konbinyente po kayang marhay pag-train an sa indo pong lulunadan. Maayo po kamong kasarabatan dyan. Maayo pong kasarabayan. Solely for train lang po ang aagihan. Dakula po sinatabangan kanikan panahon, lalo na kaito. Iyo po ini ang pigagamit mi na means of transportation pag mapasiring po kami duman sa Metro Manila. 1970s pa. Mientras po ako nagpapabulong duman sa orthopedic. Nakulang bagay po ini pero nariresa ko pa kung minsan nahiling ko pa igwang mga laboy ang train tapig paparadaraklag nin laboy. Ano kaya ang hiling nin dadigdi? Lalong-lalo na po sa mga notado niya to ng mga barangay sa mga banwaan na pigpaparababagat ang pero karil. Ano daw ang makukuanin da kayo ni? Magpasalamat po kita, taigwa kita nin siring kainin na transportasyon na komportable, konbenyente sa gabos po ng mga pasahero. Dahil po niya to aram, may mga natatabangan ining maray. Ito ay hindi I-appreciate po niya to ang pagbabalik ka ini dahil dakulang bagay po ini sa Satuya. Itong aking inaawit at tama ay Duman po sa Syudad ni Naga, si Konsehal Jose Perez nagkomento po na ang paglangkaw kan numero kan coach dakula ang pakinabang o hilingon po inindo ini sa ropong konsehal duman sa Syudad ni Naga. Nagtaram po na dakula ang pakinabang kan mga Bicolano, partikularmente na po sa mga nag-aadal o sa mga estudyante na nag-aadal po sa Syudad ni Naga. Asin nag-i-star po duman sa mga banwaan na igwa po ning ruta kan train. Dakulang bagay po ini sa mga buro barangay na lang kung saan po nag-i-stop over. O dakulang bagay para po sa sainda. Alagad po ang iba dahil na-pressure ang train. Dapat po maglaag nin reglamento kung si Simon po ang madakop nagpaparadirak lang kani kuya nun. Ipreso. Dito ay nagbuumpukan ang ilang Mauyamon na bagang marhay magparadangog kayo ni na pagpaparadarak lang iyan. Ito ay hindi chismis. Kaya po tama ang desisyon ni Lauta na magsagibunin series of dialogue sa mga officers or officials kan mga barangay asin man LGU. Ninulita linalauman ang paglangkaw kan numero kan mga pasahero, partikularmente sa mga masunod na aldaw. Ta ini po maburukasan na naman sa masunod na bulan ang eskwela. Madakol po, kadakol kan mga estudyante, mga makaralase, lalo na po si mga first year. Ini po base sa pahayag ni Attorney Celeste Lauta, sarong Bicolana po siya. Nasa PNR magpuon kan 2014, nagserbi man siya sa man iba-ibang mga kapasidad
bago naging executive kan PNR kan 2021. So naging consultant man po siya nin sarong Real Estate Committee na yaon po duman sa Siyudad Dindaga at sin sa kaluyan nagbali po siya sa PNR Legal Division bilang Chief Corporate Attorney. And siya po nagsirbing PNR Board Assistant Corporate Secretary magpuon Mayo 6, 2015 hasta sa presente. And nagserbi man siya bilang OIC Manager kan Legal Division. Nagserbi man siya bilang OIC Manager kan Corporate Planning Division kan 2017 kung saan po ang 5 taon na plano kan PNR na aprobaran kaibahan ang revitalization, transformation, digitalization, recovery, and expansion bilang panginat po na direksyon kan PNR. Naging saruman po siya na Assistant General Manager. Pinamayuhan niya man po ang Civil Security Office magpuon 2020. Panahon kan pandemya hasta 2022. And nagserbi man siya sa man iba-ibang committee. Kabali na po ang Appraisal and Disposal Committee, Bids and Awards Committee, Committee on Effective Discipline, Committee on Decorum and Investigation, asin kadakol pang iba. Siya man po ang representante kan PNR sa International Union of Railways asin tagapagtaram sa man iba-ibang komperensya kan Riles sa Pilipinas, sa Spain, Poland, Korea, Malaysia, asin man Thailand. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurileyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng musyoso at sabu? Asin man, ipinagpahayag man ini ni Attorney Lauta ang sa iyang Bachelor of Arts degree sa Political Science duman po sa Bicol University. Ayan. Oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi. Kung saan po siya nagtapos na cum laude kan 2002. Walang labis, walang kulang. Pero kasarabayan ko iniduman si ano. Iyo. 2002 siya na nag-graduate asin sa kaluyan nakuha niya ang sa iyang Bachelor of Law sa liman sa University of Nueva Cáceres duman sa Ciudad Dinaga. And na kuyan man siya sa bar sa 2007, nagtapos man siya ng master's degree sa public administration duman sa UNC. Ayan. Mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patay ang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Yurileyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit at tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatong kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito ang aking iniibig. Yururuleo, narendeo, narendeo. Magayon po ang sarong baretangon yan na sa tuyang nako adigdi while searching, while exploring. Di kalidad na bagas po ang ipapabakal sa Bigas 29 program. Magayon po ni. Ipinagpahayag po ini kan National Food Authority kan Biyernes, Petsa 28, na ang ipapabakal na stock nin bagas sa Bigas 29 program kan gobyerno, magayon po na klase. Magayon na bareta yan. Ang bagas po, ang Bigas 29 sa rupo ining programa kan Department of Agriculture kung saan po magpapabakal nin aging but good na bagas sa presyong 29 pesos kada kilo. Partikularmente po, dangugon po ninduni sa vulnerable sectors kaparehas kan seniors, solo parents, PWDs, asin naman indigenous groups. Magirumduman po na pinag-question ang kalidad kan palumang bagas alagad sinabi kan mga benepisyaryong nagbakal kan bagas sa trial dry run kan programa na magayon po ini. Regularly po pinag-check ngayon niya mo ang kalidad kan stock niya mo. Pag-aram mi ngayon na sa evaluation niya mo na bakong siring kayo ni kagayon, although pwede pa man based sa parameters, nagigibo ngaya kami nin pagi para mapakaray pa. So nire-reprocess nga niya mo, pinapalis na ngayon niya mo ini bago iluwas sa kadiwa sa outlet under the B29 program. Yan po ang pahayag nila Relaxon and Administrator kan National Food Authority.
ngayang mayong si mga yellow. I don't think nga ma-assure ko ngayon ini kasi mayo nga kaming color sorter. Oho. So dahil po ngayon niya matatanggal ini sa NFA alaga niya sa terms of quality of eating and appearance acceptable pong maray. Ipinagpahayag man po ini ni Lacson na 9,750 metric tons kan palumang bagas hali po sa buffer stock kan NFA ang ipapabakal po sa initial na implementasyon kan programa. Sinabi man po niya ang Department of Agriculture ang dapat siguro nin sustainability kan sinabit naman na programa. Asin ngaya ang kantidad ngang 29 pesos dakulang na ngaya ang logikan NFA kayan buot milang ngaya na magpartisipar sa proyektong ini kan gobyerno na matawan niya to nin option ang mga vulnerable sectors na makabakal nin medyo mas hababaan presyo or barato na presyo. Ang stocks ngayon niya mo oral daw nag-age ngayon. Ano man nga na magkakuyan man ngayon mag-age man ngayon by that time, pwede man nga niya mong itao, ipabakal sa DA para sa kadiwa. Ang lahat narinig, kung ibig mong mabuhay ng Pinaglalauman po ang full implementation kan programa sa maabot po na bulan na Hulyo. Pirang lakang na lang. Pirang karigos na lang, sabi kan iba, Hulyo na. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo. Good noon po sir. Good afternoon po Ma'am Esther Gonawan Ampongan. Happy watching po. Sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye pitong gatang, dito ay nagbuumpukan ang ilan. Good afternoon, Nini Elma and Shane Ruwado. Happy watching po sa Saint Dogabos. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng musyon? Sa kuya po giraray na pagbati sa mga nag-aantaway, mga nagsiselebrar kansedang kumpleanyo. Happy birthday. At hindi ka pasensyoso, malamang Again, may you have many more birthdays to come. Enjoy your day po. chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. Yuruleo, narenleo, narenleo. Sa Lunes po, Hulyo 1, kita po giraray and mairibanan sa programa alas 6 hasta alas 8 nin pagkaaga. Radyo Ronda Balita, Radyo Ronda Rinconada. Lahat narinig, kung ibig Antabayanan po ang mga maiinit na bareta sa Lunes, Hulyo 1, July 1. bawat saglit, ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. Bueno mga kabarangay, Itong aking kita po inabot na naman in oras. magaling. Malumlumo na naman po, madiklumo na ang kalangitan. Hopefully day mag-uran. Kung gatong kailan may gunitang di mawawaglit, tagarito ang aking iniibig. Inabot na po kita kan sa tuyang oras para po magpaaram digdi sa programang Buhay sa Barangay. Sa tuya pong pag-iriba sa technical side, James Sunoco sa information man. Walang hanap. Yaon man si Jimmy Guanzon. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang Iniman po ang sinyong lingkod, ngunit bakit meron tao Kabarkada Karonda, musyoso at sa buhay ng kapuay kusisero? Jonathan Oliva. Salamat po kan sa inyong pag-antabay. God bless you all. Musyoso